Awi Mangpa in ah i sunglam zanga hong bangci daw hiam cih tuni takin ah thu nih thu thum khawng in ah i holim khop dingin ah deih hi hang. Hih pen hih kiphatsaknate zanga hong do ahi ve. Kuamah i zite, i pasalte, i nu i pate, i innkuanpihte, i lawm i gual, i pawlpi mite hi nai lo. Ei le ei a i neih kiphatsakna, amah sanga la tawmkhat sa thei zaw deuh, amah sanga music tawmkhat hih thei zaw deuh, amah sanga kivakna tawmkhat nei zaw deuh i hih mana, amah sanga tawmkhat pia zaw deuh i hih mana, tua hi zaw deuh hih khakna in ei sungah kiphatsakna hong guan hi. Tuni in ah tua in ah Pasian tawh i kizopna hong subuai ahih manin, i nuntakna sungah tua kiphatsakna ah koltang i hih leh i suahtak nadingin ah Topa maipha i zon ding ahi hi. Halleluiah. Dawimangpa in ah i nuntakna zong hong thei na, a beisa i nuntakna sunga Pasian mai-ah i kisik, i sepkhelh, i bawlkhelhte zanga dawimangpa in ei le ei ah kisungsia gige dinga na hong sem hi. Dawimangpa in ah ei pen hong nungkaih a, na nunglam en in, nang a tua bang mi hi ngei lo na hi hiam? Nang pulpit khawngah na din hangin, la na sak hangin, nang na tua ci hangin, Pasian na phat hangin, nang pen mi gina lo nu na hi veleh, mi gina lo pa na hi veleh, nang pen a zulhtat pa na hi veleh, nang pen a tua ci lo maw, na nung en kik mah ve, dawimangpa in hong ci ci. Ahi hanga Topa Jesu in ah bel amah eite mai-ah pai a, ka tapa, ka tanu, lau ken, kei hong zui in, hong ci ahi ve. Halleluiah. Na cross puak a gik luat a leh ken kong puakpih ding. Ka kha tha bek tawh na ma na tun ding ci ahih manin, nang nungah, ama nungah hong sampa, a nung na zuihpa in na mailam nawt dingin nang hong sam a, kei hong sam a. Ahi zongin dawimangpa in nang mahmah a beisa na nuntaknate mah zanga, he, nang na tua ci hangin na tua ci veleh, na nung en mah dih ve ci-in ah dawimangpa in hong nungkaih a, Pasian Kha Siangtho in eite pen hong maikaih a, ama hanna tawh eite tonpih dingin, kei nong up, nong muan ngamna tantan ken nang kong tonpih ding hi. Tuni in ah Topa in ah upna tawh i kalsuanna, ama nung i zuihna ah bangci dana ama nung zui, ei le ei kisungsia gige a ama nung zui kawmkawm i hi hiam? Ahih kei leh i mai-a paipa amah muanga amah a zuizui i hi hiam cih pen tuni in ah i kisit dingin ah deih hi hiam? I Topa Jesu Khrist in ah note i mawhna, a kiceptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin beisak khin ta hi ci ahih manin ah, om nawn lo ding cihna hi ve. Om nawn lo ding, kibeisak khin hi cih thei gegu pipi. Ei le ei kisungsiatna in bangci, dawimangpa in tua ei le ei kisungsia ding hong zang ahih cianga, nang na tua ci, na mawhna kimai nai lo hi. Na mawhna tua ci veleh, na tua ci veleh ci-in ah dawimangpa in ah ei le ei mahmah a kisungsia dingin ah hong bawl gige hi. Tuni in ah sanggamte, nu le pate, tua pan nong suahtak nading Topa in hong deih hi. Na mawhnate kimaisak khin ta hi. Koi lai-ah singlamteh tungah kilhcipin kibeisak khin ta hi ci ahih manin ah, tuni in ah tua sungah lungmuang khamuanga i om ding tuni in ah Jesu min tawh kigen hi hang. Lau. Tua i lauhna zanga dawimangpa in ah ama adingah hong henhen ahi ve. Lai Siangtho sungah, keima mi hihna mite thei in teci a pang mipa minu, ken zong Pa kiangah teci ka pansak ding hi. Eite lungsimah Pasian tanu tapa i hih lam kithei bek hi loin, teci a pang bek hi loin, i kamsiam i, i kammal i, mihing kam i cil lo, Pasian lungkim theih nadingin Kha Siangtho in zong bang ci ei ta? Hong genpih hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Nang Pasian tapa, Pasian tanu na hih lam pen nang i gen bek zong hi lo. Nang lamah sitni hong panpih ngiat pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na gupkhiatna, na san, na neih pen lungmuang mahmah in. Ahi zongin dawimangpa in lauhna zangin, aina, ei lungsimah dante ah ahi dingin, tua lauhna, tua lunghimawhna, lauhthawngnate mah zangin dawimangpa in ah eite hong khemkhem ni lo hi. Ahi zongin dawimangpa hong khemna pen khemna hi a, a taktak hi lo hi. Tun ka khut sungah ken sum koih lo pipi, heu hia sum na deih leh 1000 hong ci mawk lehang, kei pen a khem kai ve. Khem kai ciangah om lo hi pah lel lai ve le. Aina le, dawimangpa in nang hong khem ahih ciangah ama hong gen pen a taktak hi lo cihna hi pah hi ve le. Ahi hangah en pen tua pen dawimangpa in a taktak ahi ding tawh kibanga, Kawlte'n a taihsai a cih dana, a dawimangpa in eite hong khem zia le i nuntakna sungah thupiang khawng i na bulkak ciangah kituak lo kei ahih ciangah en pen tua pen a taktak sa. Ahi hangah a taktak hi lo hi. Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Tua ahih manin dawimangpa aw, nang i lauhna tawh nong khemna ciangciangah kei a puk ding ka hi kei hi. Tulaitakin lauhna lilawnna tawh zong kidim mah hi. Ahi zongin ka lam tawp penah kei pen a lau gige hi loin a gualzo mipa, a gualzo minu ka hih lam ka Topa in a kammal hong gen hi. Nang hangin kei ka puk kei ding hi, ci-in a dawimangpa i khuhkhan ding ngiat ding ahi hi. Halleluiah. Te pen kua hong piak ai ta? Satan hong piak maw? Ei le ei a i neih teng ai ve le. Ai na le. Kiphatsakna khawng i vengte nong hawm cih bang om na? No tuni kiphatsakna tawi ning hawm i ngei cih bang om na? Om lo ai ve. Kiphatsakna cih khawng ei le ei pana hong pai. Tua pen ei le ei a a om mah dawimangpan zanga ei le ei tua banga thangsia. Ai na. Tua khit ciangin lauhna cih khawng kuang piak hi lo pi ai na. Ei le ei mah a kilau ziau ai na le. Nang lau ta uh tun cih bang om lo ai ve. Khat nih thum lau ni cih bang om lo ai ve. Ai na, lauhna cih khawng zong ei le ei a om. Ai na, kisungsiatna cih khawng zong i lawmteng piak hi lo, ei le ei kisungsiatna. I sep i bawl khelhnate tung pana kisungsiatna. Neih le lam lunggulh luatna i cihte zong ei le ei mah neih hi. Tuni in ah i sunglam zanga dawimangpan hong do gige hi. Eden huan ah kua om ai ta? Adam le Eva om hi. Amaute pen mawh nei maw, mawh nei lo? Mawh nei lo. Bang a cih ciang mawh nei hong suak? Bang ciang? Bang ciang mawh nei hong suak? Singgah hong nek ciang. Bang hanga singgah ne? Gulpi in hong khem, Satan in hong khem, hong bangci khem? Bangci khem ai ta? Na pil ding hi. Pasian na sun ding hi. Bang hi lai? Na mitte hong kihong ding hi ci ai ve. Ai na le, na mitte hong kihong ding a, ai na, Pasian na sun ding uh a, na pil cim ding uh hi. A taktakin amau mit taw maw? Taw lo. Amau hai maw? Amau Pasian in sun maw, sun lo? Pasian in eima lim bang ci ai ta? Eima mel sun in bawl ni ci ai ve maw le? Tua ciangah amau Pasian sun maw, sun lo? Sun. Na mit uh kihong ding, na pil ding uh, Pasian na sun ding uh, tua teng khempeuh pen amau neihsa maw, neihsa lo? Tu le bang hangah amau tua khemna a puk? Dena lungsim galdona i ci ai ve. Nang Pasian sungah nungta khin hi pipi, dawimangpa in tua na lungsim lam mah zanga, ai kei leh i lawm i gualte nuntakna khat peuhmah zanga, nang na pianthak hang bel tua ci ve teh aw. Ai na, nang bel la na saksak hang tua ci ve teh aw, ci a kipan. Tua pen a tawpna a Satan in Adam, Eva kiangah a va gen ciangah, hih singgah na nek uh ciang maw, na mit uh hong vak dingin maw, no Pasian tawh kibang dingin zong pil ding. Amau tua teng a neihsa hi napi in ah, a neih lam uh, amau a kitatkhiat lam pen phawk lo in ah, tua khemna a taktak ahi lopi a va upkhakna hangun Eden huan panin a kihawlkhia uh hi. Eden huan a omsa hi napi, tua khemna a taktak lo sunglam pana hong pai khemna a up man un ah Eden sung panin ah Eden pualam a kikoih uh hi. Tuni in ah tua bang teek mah in ah Khristian tampi takin ah i nuntakna sungah i tuak hi. Tua bang khemna Eden huan ah a pan dawimangpa in tuni tan dong pan lai a, mailam ah zong pan lai ding. Bang hang hiam cih leh nang le kei i tha, i hatna, i pilna, i siamna, i thunget zawhnate in cing lo hi ven. Eite pen Topa khut sungah i om ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin a nung nipi ni-in ah i gen lungnopna Jesu, Topa nang sung bek ah ken lungnopna ka nei ve leh. Nang thu tawh kei ka kinah vawh loh ciangin ka lawmte kiang pan thu ka zak, ka zi kiang pan thu ka zak, ka pasal kiang pan, aw, ka veng ka paam pan thu ka zak, leitungah online panin ka thuzakte in kei hong linglawngsak hi, kei ka gupkhiatna pen bel khat veivei hong lunghimawhsak hi, hong cianglosak hi, kei hong patausak hi, kei hong thatualsak hi. Ahi zongin nang sungah kei kong kinga ding hi. Nangmah in kei hong makaih in, nangmah in kei hong tonpih in. Tuni-in ah tua Topa i angvanna kawina i ngaih a, i san a, i tankhak a leh Topa in ah eite hong makaih ding ahi ci-in ah gen nuam hi hang. Satan zat lampi ngaihsun pha inla, koi pen in nang ading thuak lah pen hiam? Bang hang hiam? Nang adingin koi thuak lah pen hiam? Pasian hopih inla, hih na haksatna gen in. Vangliatna, thakhauhna hong piak nadingin ngen in.